បាទជំរាបសួរបងប្រុសម៉ៃកូបាទជំរាបសួរបងវុតបាទបងនេះគឺខ្ញុំពីអ្នកសុភាពបានធ្វើដំណើរមកដល់សកដុងកន្លែងលក់ចាប់ហួយរបស់មីងខុំមីងខឿនណាបងបាទហើយឃើញថាខ្ញុំក៏ធ្លាប់នាំយោធាបិការសប្បុរសជនមកជួយគាត់ដើម្បីឲ្យគាត់មានដើមទុនសូមថ្លែងអំណរគុណដល់ប្រពុតហើយនឹងពុតៈមែនតែនបាទបាទទៅជួយគាត់ម្ដងទៀតហើយនឹងឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាពោទស្សនាទាំងអស់គ្នារីករាយកំសាន្តទាំងអស់គ្នាបាទផ្លិតលក់1,000ដល់5,000ហើយបងតលហើយអត់ផ្លិតនឹងហើយតាលហើយហើយលក់បានប្រហែលប្រហែលផ្លិតជាកាដេទៅលោកកៅយកតលក់សារបាត់ដឹងមកចាយខ្លះអីទៅខ្លួនខ្លះទៅប្អូនអង្គុយខ្ញុំជើទៅនេះចេះរកដីទៅបាទអត់ត្រួតតែចាញ់មកបងអើយមុខរបរគាត់មួយទៀតនេះគាត់ថែមហ្នឹងផ្លិតមុខរបរមួយទៀតគឺផ្លិតនេះបងបាទសភាពក្រេកអស់ពេកក៏ទ្រាំមិនបានក៏នៅកន្លែងធ្វើការទេបាទហើយក្រេកអស់ប្អូនទាំងពីរនឹងឲ្យខិតខំទៀតនៅនេះក៏ខំឡើងមុខចាស់ពុកមាត់សអស់ហើយដើម្បីជួយអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទគាត់ដេបាទគាត់ដេបញ្ញាផ្លិតនេះគឺមួយម៉ានអត់1 2000 1 2000ហើយហ្មងចេះដេពីណាខ្ញុំរៀនតាខ្មែរបងខ្ញុំអញ្ចឹងចាហើយបងឯងពីមុនមិនដេអញ្ចឹងនោះមកមុនខ្ញុំដេទៅរហូតដល់អញ្ចឹងចាហើយបងដេបានច្រើនទៅហើយយើងបោះដុំឲ្យគេទៅចាបោះឲ្យគេ1,500ទៅចាគេលក់1,500ទៅចាមុនមកខ្ញុំទូបោះទៅបែបដាច់ខ្ញុំយកទៅលក់សាអស់ស្អីនោះអញ្ចឹងចាសាដាំកោអីនោះអូឡូវថែមមុខបងមួយទៀតហ្នឹងឯងចាបាទនេះឆ្លៀតដេយកឡើងកូនឲ្យថ្ងៃឡើងអញ្ចឹងហ្នឹងបាទហើយអរថ្ងៃលក់ដាច់ទេឡូវអាចមួយ2 1ក្រោបានអីហូបពីអ្នកបងប្អូនឯងឈឺតាឈឺហើយមានណានអេរ៉ូឯងឃើញផាន់បើឈឺមុនឲ្យឈឺធៀបចាបាទហើយតាំងពីមុនមកហើតើអេចាយអត់ខំអត់លុចអញ្ចឹងតាំងមុនរត់ដូចឥឡូវរេអេចាយផងបងប្អូនឥឡូវខ្ញុំចែកដើរទៅតាមកោខ្ញុំទៅអញ្ចឹងហ៎ចាហើយមិនមកវិលៀងចានទេគេមកមានបងប្អូនបងប្អូនហើយតាំងនាងគេឲ្យបាយអីអេហូបរបស់បានទីនេះហូបរបស់បានលឿនទីហូបបងប្អូនយីដូនមួយមានទឹកកំប៉ុងអត់ដូចដាក់ទឹកកំប៉ុងថែមទៀតហើយលោកដាច់អត់ទេលោកដាច់ទេតែមួយថ្ងៃនេះតែកំពុយបាសហើយថតរបស់ហើយតែមិនថយទេលមុន40,000មកលមុន40,000អត់តែមានទីនេះដាក់លោកអត់ដែរអូមិនឯមួយពីមុនចំណេញបានដល់4-5,000ដែរចាដល់ឡូវធ្លាក់តយនៅដល់10,000យកម៉ែដែរកូនមើល20,000ឯណាហើយឡូវបានមុខបងនេះមួយទៀតក៏2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26ហើយបាយយកទៅបាន20,000ទេតានេះយើងលក់ប៉ុណ្្នឹងទៅបាត់ចាតាមម្ដងនេះដល់20ជាងហើយអូអញ្ចឹងបាន3-4,000ទេអញ្ចឹងគេលក់ដល់បានទៅទិញនំនេះអូខ្ញុំយកលក់បានទិញនំដាក់ថែបាទឃើញអាផ្លិតនេះគេឃើញស្អាតគេទិញហ្នឹងគេទិញអាំងខ្ជុំនឹងខ្ជុំខ្លួនឯងគេលក់ដែរអីគេទិញទៅបោះបាននេះបោះហើយយកឡើងពុកម៉ែអូនដាច់ភ្លើងដាច់អីតាមជួនរបស់អីនេះបោះឲ្យវឹងអូលហើយហ្នឹងឃើញឃើញហើយហើយវឹងអាំងសាយអីយើងក៏អត់ដឹងហើយបោះដល់ដល់ទៅបាទដាច់ភ្លើងដាច់អីបោះភ្លឹបចាមុនមុនខ្ញុំយកទៅលក់ប្រសិទ្ធខ្ញុំរៀបខ្ញុំអីហ្នឹងបាទមួយជាក់ហ្មងចាវាដាហូបភ្លេងនៅហ្នឹងកូនអាចជរៀបសួរតាមឯកោមកទៀតហើយបងប្អូនអស់នេះដូចជំរាបជូនក៏មុខខ្ញុំប៉ុន្តែដោយសារខ្ញុំមានទឹកចិត្តចែករំលែកជួយទៅដល់ពួកគាត់ហើយពវត្តនិងពុតៈក៏បានទៅជួបប្អូនខឿននិងប្អូនខំទៀតហើយនៅកំពង់ស្ពឺឯនោះបានដែលយើងជួយគាត់$40ហើយគាត់អាចបើកមុខរបរបានគឺសប្បាយចិត្តមែនទែនបាទអរគុណទៅដល់ការពុះពៀឧបសគ្គនិងខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់រាវុធហើយនឹងប្អូនប្រុសដ៏វ័យក្មេងសុភាពបាទហើយបើបងប្អូនជួយគាំទ្របាទសូមជួយចុច Subscribe អ្នកមួយព្រមទាំងចុចសញ្ញាកណ្ដឹងផងដើម្បីទទួលបានខ្សែវីដេអូថ្មីថ្មីដែល Upload ពីយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នា Michael Mock ឬក៏ USKK Share Channel ឬមួយក៏ពូតៈហើយនឹងពូពុតបាទហើយបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើចង់ជួយឧបត្ថម្ភនិងតំណែងតំណងនេះគឺ Facebook របស់ខ្ញុំគឺ Charlie
Michael Mock hay lấy tên là Paul 980-636-3734 hay này cứ lấy tên là Paul rồi bóc bụt tạ Paul cứ Facebook rồi bóc gót phê số phiếp hay này cứ Facebook rồi bóc bụt vớt bụt vớt vớt hay nâng lấy tên là Paul rồi bóc gót chẳng có số mong bóng tu sản á tăng ốc ní ẩm bí lật tập Paul để bụi dương tăng bay nét khất khâm prang prang chú ý đó nét đai miên lật tập phiếp nâng ai bà gọp một rộp bó phân tá khóa nợ đàm tún nâng khóa nợ ca chùi ô bà thâm bà có xôn tuốt xa nà bà ôn srei khướn nâng bà ôn srei khóm đài rước gầm bông bị đám bà ôn đài khớ nhé mên thầm mình đài khớ nhé bà đôi cho tư bà là dương bàn mà lùa chứ bị tùa dương dương đà hờ dạ đà bây gầm ôi tình đế tà hứa phải thay em tiên dạ hòn tình sẽ được thay em chương tình đế coi mặt lại bà bài chất chim môn đấy và thấy mới thấy chất trong nó cũng biết một cái bò nó kia đấy một tay trong bồi đà thông trong bồi đà thông tinh tăng chỉ bu viên can bông viên đam mũi tinh chỉ bu tinh ấy mũi phong mũi đây mũi chặt nhau mỏi nhau lấy bay đây nè và trong bữa đi trong bữa đi thông hay thời ca đam tuân phải mà anh chưa tới vẫn làm bây bữa đi là thông này của ha nó là gì gì tấm mắt cho nhom gì trời trong tình trai thứ trong tình là cái cái tục mòn bà trong trong miền đam tuân trong miền đam tuân cầm cả phi đôi dây tiết đẹp như kinh nghiệm bán vô và thay em tiền cho đúng đấy bởi vì những thời không những năng kích màn à chắc bởi vì những đại bán trái như cái đam mày tự to thằng nọ chắc chắc thì ở chỗ này chắc luôn cái ai luôn nó bán nó ba này nó à tiền luôn cái ai luôn cái ta ba này mà tôi luôn đại nhà đấy mà bây giờ mà tập vào đi thay tiền đấy tăng cả luôn đại tiền cả luôn tăng cho mà tăng dùng tiền là dùng tiền phần lãi dùng cây dùng tài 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 dùng bạn chắc là không mà ngày ban đọc phải lật chân đấy này và hay những vừa chỉ riêng rồi thằng ngày chúng ta tập ban cho đến một mà đón bằng tay luôn mà đón thêm tay luôn hàng ngày vậy nó như trường hay vô tới lúc ở hay lúc vô tới lúc ở mỗi bảy phón tập ban pi rồi lật kia cho ban mà rồi trở lại gì này vì học tâm mới nè, mà rồi hai tôi còn la mà nè. Nó đây ta bỏng, ai chỉ vừa nói bán chân chân ta bỏng. Bà. Nhưng bốn nhà đây ra nó nhìn vậy. Nhiều lúc cũng thông nhân tao, trạch thơ nhân tao. Bà. Làm lùng rịp xong với nhân tao. Lùng rịp thì mô, bố đang phênh cái đào đi. Là hồi xưa là ông của mình. Bà. Đi vào flat dương, flat snout. Bà, flat snout còn miền là gồm đất này, gồm đất muối chứ ta. Miền là flat, flat snout. Bà, đấy. Thì bà thâu bà rán, vậy tới bà thâu bà rán. Và phần tay con là mình đã phải chạy tới cái đồng cát của anh ấy cứ xa con bản thân bà. Cứ là hói xuống. Hói xuống những lần riêng phòng đá. Đạch lương đạch ấy xuống. Đạch lương bà, đạch lương đạch ấy rồi ní. Xuống là thế ní. Mình muối muối bay con chứ này bọn. Bà có muối bàm con. Bay con tam, bay con. Bà. Bà. Mà sao mấy nhật lụa tạo bằng phần này còn tạo bằng cái quán. Và nhật lụa tạo bằng cái quán. Và nhật lụa tạo bằng cái quán. Cái cá hộp chọc ấy, miền hộp miền chọc ấy, hòm đá đó bằng ấy. Cái quả khá đến đây muốn đây này. Cái cá dưới người trái vậy đó. Và chân phương thà, hôm phù minh, phục mai hoàng hôn, tổng hợp cái này bạn. Cái cá này muốn cứ bỏ dây thằng bí, còn chỉ nẹ rửa. Cái chai rồi bỏ cái bông hay một ngày nó cứ còn ở bàn tại thằng ca bay còn riêng ngày cái lá nó bàn phàm phoan
ngày là tới quan là từ liên trang là kê ban mỏng mơ nên chẳng hạn và thầy chúng ta chỉ được tiếp quan cá nó cứ bị bạ bền tên và bị bạ lăng bền tên thầy lấy ví dụ nhóm sò ba nhóm thằng ca sò vào chun trâm tại thằng ca sai sấp đô la và nó tê làm bây giờ mà chui bò đây thằng phi thằng tái quan ai giờ thằng ca chỉ một là bò đi và miền nông của chọc miền đất rồi chặt cây trên tua chân còn tay còn ai giờ đây tua tiên thì châm là chỉ vật quạt ban tua coi là ta bỏ đây bà hai lần đi cứ quạt quạt là đam tuân và là đam tuân tay chuột thầm mà con trong giấy ra con quạt thầm mà pi rồi là la tiết bà làm bay tinh hệ vai ban vô một đạn luôn và to chẳng hạn ông phù minh bà chúng nhóm quan tha món đi từ một số tập tục quan và nâng mơ và mơ quan nông cả quan lụa đầu đi ta đi chấm ra giang na đi coi giang na còn ta lấy đi từ tha nhóm bàn mà cười hay và cười lại quan lụa hay còn nơi tại bàn to lụa tại đại tây ông phú minh và còn tại còn quan còn trong màn tham gia pi đôi tại lá tiết chấm ra tinh bò làm bấy đại tra nhưng mà lụa tiết chứ nghe bà chắc là còn là bà xuân thì mình ông phú minh để có trong chuối và thay em biết đó bón nhôm lòng non do thả được ca tạo nó mau và là còn là nhôm máu nó từ nhôm miền là thả được ca và thả được ca non mau chỉ vui để thả được ca bò lòng ông văn xuân và để còn bán nhà tam là gì ạ nẹt mà đài hòn lưu nhà mình hưởng lâm và để còn luôn nơi xã đó nằm ở đây còn bán nhà chúng luôn ha sập đờ la tam là dạ nẹt mà đai hòn liu và nằm bây giờ cái nhóm vô một chuôi từ đó nẹt sọt nẹt sòi cái nhóm có nấp khơi từ đó là bong sợi thằng pi cứ bong sợi phóng cùng bong sợi khơi và lại còn miền là chỉ tiếp sọt sòi chẳng cái nhóm có bàn nô bây giờ tháp cá nó nằm bây giờ mà chun quạt và nằm bây giờ sợi chỉ tiếp nâng nhóm có miền là chiều co và nằm mi sợi co chia hôm nay là bò lục phu xây phô đang là mình viên tì và đồng bây giờ chui từ đó là mình không mình khuyên phóng đây hay mình bàn cho đá này ông phú bình thường đang co thường đang đọc cả lỗ đi và hay đang mi làm cái chọc cho nó và cây kho tình tôi đồng bây chui quạt hỏi bà là hộp chọc tình tôi chẳng hết bà chẳng nhóm tự do con co hơn mà con hay đừng miên là miền thẳng ca rồi bò lục ôm văn xuân bò nhé lục ôm văn xuân đại quật ban thứ nhà ta được dẹp nẹp một đại hòn lưu nẹp minh hưởng lâm cả bây giờ nhom nhom một chuôi rồi đó nẹp on nẹp sao nẹp sao nhé mình chấm nuôn hai sập đờ la nhom chuôi mình hai sập đờ la đấy mà bây giờ thời đam tuần tiết á mình ba một sao nó mà phay mờn viên ai ao chuôi đấy cứ chuôi bò xây làm bây thời đam tuần làm bây lụa to tiết ai bớt dần diễn biến ông phụ minh phục mai bông ôn để chọn chuôi bò sợi đằng pi tiết nhưng mà người mà chuôi tiết nhé bà thường tự tua cho phần bà hay đằng nhung miên thạm ca đó bò là phụ sợi phô đằng là miên diễn pi bà chúng luôn là pi mơn tiêu và thái tiết bà là chuôi đó là bò sợi đằng pi bà đang ấy chẳng là trong cái đó đi bong cái đồng phi đang miết tiếp với đồng bay chun po đặc căn mà cha chỉ nuôi được bao nhiêu bà? Bạn chẳng chỉ trong cái đó nhỉ cứ nhom có đồng phi mình cho phong đai bà nhom có xôm chun mẹ chun po đặc căn mà cha chỉ nuôi cứ được ông văn xuân bà. Lập ông văn xuân đại quật ban nhà thạm ca tam là dẹ mà đó tiết từ tam là dẹ anh em mà đài hòn lưu nhà minh hưởng lâm nhưng là nhà minh chia tha và làm bao giờ nhôm cho một chuôi từ đó nè sập nè ọt nè ti to xây xây nhà đấy đi từ nhôm dùng thạm ca nâng đài miền thạm ca hà sơn la đom đen thì xây là thâu là bò lục phu xây phô nhà minh diên ti ba miền là co đọc thì lâu miền mi miền tây kho đang thảo cà phê mơn tiêu phong đai là bây giờ mà chuối phụ quạt trong cái nhóm của số buông xuông từ đó là tê và đa nam mây và
nâng vật thổ xa sân xong mẹ ta và tiền po và tiền chây thật đó là mặt trà xong nuôi là bọc nhôm ta ba đã nên là nẹt mi diện ti lục phu xây phô và nâng lục ông văn xôn nhằm đại hòn lưu nhằm mi hướng lâm nâng nhằm mi chia tha và nâng và xong chung phô thật càng là ông phu mi phục mai bóng phô này gặp phong thủ sản áo ngọc liên phong này xong mà miền sông và tiệm là o và lộc tổ tuổi tiền miền ban chụp chơi group phe là cách ca nghi ba chỉ là sẽ chụp là phật tập po đồng buôn bậc ca cứ ở vào nạn sắc hạ bảy lẽ không bay liên liên lao bàn ba chẳng là trong cái đó đi nhưng mà phù bút bậc thân chỉ miền phía phong công đòi bậc ca nam mỗi số mà ông phù minh cùng mai vòng ôn người ta ở chia tay chụp trong cuộc nhưng mà phong ba trong đó đi nhưng phù bút nó cũng tắt cái số mà quân nó số chủ điểm đi chẳng họ quân nó bóng lắm về cái này không bà tàu na mang sọc tơ bay tam phao bà chúng ba chúng ta có miền ấy tra này ông phụ minh hay có sôm chuồn po buông xuông cái đó thổ xạ rất tệ và đa chăn chắc phạt cho chăn mấy nít bà đồng buông xuông chuồn po cái đó ông phụ minh vậy ta bỏ ôn cái đó kiềm kiềm cái này cứ chặt nuôi được bao cũng nhom bà hay tụi co chay và chui đây chui co gặp phụ miền chui co phụ co miền sọc hiệp đó từ nam một nay chui tài miền họ đó chui tài miền đấy sọc chui tài miền chui chay chui tài sợi chui tài sợi chui tài sợi kẹo một con lốc trong chui xa và hay tàu đi chết đi ngay chui bạc tiền nhưng bạn cũng đã bỏ đi trong cò đi và sân nhà mình tiệm bệnh cai ca na đây là xong lắm xong con mình kê ta là có hạt chia tay đọc nhưng bạn cũng đã phong bạn nhôm rồi bia sau miền pê là bạn hay một thứ ca về ắt sức khăn á, riêng thứ ca bên tai sức khăn chui trai o ổn khơn đang ổn không đang o cái này, nhưng chui đang bị đau mà đang o cái này bạn miền cầm lang chết miền tên trai o tu hot nơi dạng na bạn chui bộ quạt bạn dạng này bạn tại trâm sai sập đồ lá lâu chui quạt quạt ai phu ni phu nu hay nâng tàu chui tiết bạn hay nẹt đỏ tây có chui đây hay dương thua ca gì phần này gì phần này dương phần tai ở miền tây mà cô mận miền ông ca ấy thế dương thua ca chỉ ai cái chun bà trẻ o từng o cái này bong phun chẳng đừng chụp cái này là sai video bận to tiệt bà ở lâu bung sự cam mà phep bù tạ đừng bù vớt để sự phep đừng ra vớt từ xây cái này chẳng khác tới từ chung cái này chẳng khác tới bộ từ từng o cái này mà từ song cho song láng ở miền cây ca đi bài kia này chẳng khá tới từ miền cây ca hay trời tới chạy bài bù dịch lâu cho rung chăm tu sân á tăng ốc kia bà bài bài ốc màu ngay bà ốc cun chả bà.